tú padeces de bruxismo o alguien de tu familia lo padece, es muy frecuente encontrar este tipo de situaciones y sobre todo en niños es importante corregirlo a tiempo. Porque no solamente va a provocar un dolor en la articulación temporomandibular, sino que también esta puede correr y provocar dolores fuertes en el cuello y en la espalda alta y hombros. Por eso te voy a mostrar qué es lo que hacemos en los casos de padecimiento de bruxismo y aplicamos acupuntura. Vamos a ver cómo tratamos a mi paciente. Tres. Bien, aquí ya pusimos las agujas, recuerden que es bilateral y de esta manera vamos a relajar al paciente. Es importante porque generalmente el bruxismo tiene un origen emocional. Hay mucho estrés y alguna situación que esté provocando mucho daño psicológico. De esta manera vamos a ayudar a que se relaje el paciente y a que también esté relajando los músculos que están involucrados y que probablemente están provocando ese problema en el cuello, la incomodidad, la falta de sueño, el despertar, pero no con un sueño reparador, sino cansados y sigue su vida estresada todos los días. Entonces, la acupuntura es algo que es muy bueno para poder ayudar en estos tipos de tratamientos. Lo vamos a dejar así aproximadamente unos de 30 a 40 minutos y posteriormente vamos a hacer un masaje y una corrección de columna a nivel de sus cervicales. Terminé el tiempo de las agujas, entonces ahora ya hicimos un masaje, ya estamos ayudando a que se relaje todavía más todos los músculos alrededor de la columna, a los costados de la columna. Y esto nos va a ayudar para que podamos hacer una corrección ya más rápida y eficiente de las vértebras cervicales.